Ma, kok khlai bes na hadi. Jotono sao, kheto khlai pusokya, kheto khlai pusokya. Ni kheto khlai si pusokya hwnkhe ba. Nono le sabo kheto khlai di. Kheto khlai di hwnwi dagi be. Ha? Ai sai tongkha. Utla tanai rok mangsi hajar hajar ma rwo. Pusokya kheto khlai. Pao tila chuai ma se. Hajar hajar ma rwo. Gonta se 500. Hai hwnwi sao. Hwnkhe utla tanai ni rwkhai bo. Kani se 7000, 6000 hwnwi hwno. Aswkno pusokya khe ba tong kisa kheto khlaiya. Nunu kha phungni si phai tamo bwswk uko kha. Ayang kosto mosto khlainai. Olo mai bosta kwbangma manti phuru kle. Khona chwng takhle mai hamkha ble. Ba, takhle borok mai makha. Hwnwi hwnjak phuru khe aphuru wara, wara wngwi tongdi kha. Mai bosta bango hwnwi. Hwnkhe ba, bui bo nini oro ma gwnang da. Tanwi tongbo, bwkha ble. Oma se kok khlaijak hari. Aswk tan. Oro utla tanai swi hama chai tongma khe. Abo khe saimiya. Sudu ayang rangma rohopro hajar hajar o 500 karima rohopro jimi khasi jingjago chini borok rok. Nono sob magnang tani rinani. Kasini pusokya hwnkhe ba tongri tani khlaiya kheto. Haikhe bwle pusai pusai kheto khlai khe. Nukhra ble o bwswk kok khlai tong. Phungni simi phaijar bwswk tani mankha. Ayang rang rwna bwle khajing khajing dika. Bolo utla tanai. Tangkha chakha pai thango. Nini le bank o rang khatima hai kharijak tong khaina hari. Omtwi rokno sob saimanai. Na bo saimanai go. Yakung sai thukcha khui kwchai tongwi yo. Bwswk kwchaiya. Nahadi. Nung na ble. Komkha ang maganang da wng tong phai oro. Buini utla kwlwgwi. Ang khe musuk ada da ranai na kore ada. Pusokya, pusokya. Pusokya khe ta khlai di kheto. Buini aswk rang rwna khasi singjak khe. Sakhe lo pusokya. Jeswk pan mani. Tei pusokjak baiya. Noro sob maganang utla tani khaini sia. Nahari phungni simi phaima sa se stan men. Yang hari kok khlaima, hari kok, kok. Uma. Kira khe saimiya. Ye tang chanai bo simi saiman nugi ta. Kisisa rang mar ti khe khasi singjak timani. Buda tak tang chawani. Rang payani. Tangsa bai je bini je khai bokha bolo mai bosta kwbangma khlai chai tongmani gwnang ta. Nwng mai bosta kwbangma chai tongmano bang khasi hingya ta. Tobo kheto khlaima pusokya. Utla tanai rokno hajar hajar ma rwo. Kani 6-7000. Power tiller chuai khe bo. Gonta 500. Abdi rok ta sadi ta. Pusokya khe khlaiya tongdi. Tobo buye ba ta sadi kheto khlai pusokya pusokya. Omo bwswk kosto wng tongkha. Haimi hayang swi hama chawi tani ma tongnai. Sudu rang sim khai. Chini borok se aswng bra. Magnang no sob khlai nani. O bini utla ang kun hari tang thojom lo saimiya. O rang simi se khasi jingjak nugi da. Hari. Uma. Joto ani video nai tongnai rok. Ano khada khairok jaknai. Ano ba tamo hi kok uttur comment sinai norok sahodi. Tamo khe ba je kheto khainai rok pusokya pusokya hinwi sajak malai. Abo lang chajakya. Aswk pusokya khe ta khlaidi. Nono kebo jobordosti khaiya. Haikhe bwle kheto gwnang hwnjakna muchung tiru, haikhe bwle mai mankha hwnjakna muchung tiru. Ma. Joto ani video nai tongnai dadu song. Omo ani kheto ya. Buini sang kani chuknai tanjao. Tang khainani chana nangma ba. Gaba. Nahadi ko bui hai. Yakung bo kolok jaya bara jaba. Kok khlaima nahadi. Eko oro bwswk kwlainani. Bini hajar thangkha 500. Oro bwswk kwlainani 200 se kwlai. Ih, ko bwswk tangkha ba. Phungni simi phaima yang le leng sota. Joto ani video nai tongnai dadu song. Nora ano khairogwi. Tamo hi comment swiya ba swi sidi. Ang le bigra ba tangwi ma chao. Ai kheto khlainai rok bole pusokya pu, pusokya pu hinwi hino. Haikhe bole phara nwng utla da tani mano? Mano. Tani bwswk cha? Hwnkhe bo khe satiro. 7500 rok le nangnai hinwi hidi kha bole. O ma, aswk kwbangma se. Ni yang salo bwswk kwlai. Abo khe saimaya. Joto Tiprasa ani video nai tongnai rok. Kono hari, nara ano khairogwi like subscribe khainai di. Utla tanmani video no tisani men tini. Chama chaya tei comment khai sadi joto Tiprasa, hambai jotono.